Tahu nggak, singa adalah satu-satunya kucing besar yang tidak bisa mendengkur. Pita suara singa terlalu kaku untuk getaran halus seperti dengkuran. Mereka dirancang untuk mengaum. Ya, begitulah auman singa apabila dibandingkan dengan kucing. Auman singa bisa terdengar sampai 8 km, berguna untuk komunikasi jarak jauh di savana. Kucing rumahan mendengkur saat nyaman, tapi singa hanya mendengus atau menggeram. Banyak yang mengira singa mendengkur, tapi suara mirip dengkuran itu hanya napas berat. Jadi, singa memang gagah, tapi jangan harap dengar dengkurannya. Like jika kamu suka dengan video ini, subscribe jika kamu ingin lebih banyak tahu tentang fakta hewan lainnya.